Obongo borabu nagotebia nobwate. Obongo tata naye ngwete. Gwakwanire egento ekiya abwo. Igo nagotegerera oigwe ng'a noigwete omobere bobe, naende ogotebia ogende mogondo. Namweleza mara mangi sana. Inki mokondigereria igo? Enagokumirie. Iga engaki eye yonsi pi ngotumia kore amariogo. Inche buna naruete enda ya mama, igo nyiboire kinde omotero. Mpaka bono iga inche tindarora ng'a nchera ende nero ndanyare koba ki ngokora ebinto goetania gotera. Lakini bono tiana tiana arakobora omanyete nabo nkamobora ominto kuna vitu zingine naona bitabakonye pi aye na mokaya bono gaki chingoma echi mokonya korika ng'ai chikobaira surely hazilipi sasa ni nini mnapata kutoka huko. Gaki bono nyamusi bwone iga iga. Bono Nore- omosubati oria tagotokonya pi. Tari ng'a tagotokonya, naende ichibu ndiya arabere igaa. Ndiri mosari. Ah, je, je, Onye nonya ase nokonyoma nare gochia, nanyomeri omwana oria tindi ominto. kogenda. Nki? Omoitongo.